Dia 14 di april ultimo, ABVO cumpli 86 aña di existencia. Anto nos a pensa pa haci un celebracion dos den un pa nos miembronan aki na Boneiru. Caminda cu nos ta bay celebra, nan ta bisa twee vliegen in één klap, cu ta e 86 aña di existencia y e Dia di Obrero. Nos a invita nos miembronan pa despues di basta tempo, sigur 2 pa 3 aña cu nos no por a bin hunto, awe a yega toca nos e ocasion cu nos por yega hunto pa celebra. E Dia di Labor, Dia di Obrero, un dia sumamente importante pa mi por imagina mi tur sindicato rond mundo. Cualke sindicato cu ta considera nan mes sindicato tambe, paso tambe tin. Kico e Dia di Obrero, Dia di Labor, significa pa un sindicato ABVO? Bon, pa nos ta e dia cu nos ta para keto riba e parti di presta labor. Ya, pa nos trabou ta caminda cu bo ta duna servicio na un otro servicio, pa otro servicio, e un cadena. Ya, kico ta trabou? Trabou pa nos no tin eigenlijk un division di categoria. Tur trabou ta importante. Pa mi por splica esaki mas zuiver, ta por ehempel, un docente cu ta duna les na scol no por come pisca si no tin un piscador. Un cosedor no por bira malo si no tin dokter. Asina nos por sigui filosofia bay. Anto, esey pa nos ta e punto caminda cu tur trabou ta importante. No matter den ki sector bo ta traha, pero e samenleving, e comunidad, mester di trahadornan den tur sector pa e balansa di un comunidad. Ja, anto nos kier cu den caso ey tambe cerca caminda cu e parti laboral ta e un caminda cu nos ta wak e derechonan di trahador. Dus pa nos ta hopi importante caminda cu nos ta defende e clase trahador pa loke ta trata su derechonan, pero tambe cerca tambe cu un algo cu ta cana sam sam cu ne. Ta e debernan di e trahador. Pasobra nos como sindicato ta sali semper cuando na vanguardia di e trahador, e clase trahador, nos ta negocia CAO nan caminda cu ley ta permiti un sindicato sobrepasa loke cu ley ta prescribi.